usih. Hallelujah. Kum thong hnih le kum 20 le kum thum lunglawm tein lam a kan hruai i tuzing kum thar a kan phanhtertu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kum thar thluachuah nan dihlak cungah kan Pathian Jesuh Khrih nih in pe ko hna seh. Kan dihlak kan dir tuah hna lai nan ṭhutnak sau. Nan i dawh dih. Nan pawng ummi kha Happy New Year tuzing cu nai dawh bak hih tiah minung pahnih thum kan van chawn ta hna lai. Happy New Year kum thar thluachuah na cung tlung seh tiin. Happy New Year, Happy New Year. Kha kan dihlak kan ṭhu hna lai. Tuzing hi vuikhat te tungzi thawngṭha chim ah hin project ka hman lai. Tukum hi ka hmang la lo. A ruang cu nanmah Bible ca relter kan duh hna caah ka ti nain tuzing te hi cu projector ka hman la. Ka van hman tikah khan ziah ka hmang la lo a ti le ti phun khi si loin tuzing te hi cu van hmang ko tuah ning tiah ka ti caah khan kan hmanmi a si. Tunai kan van ti lengmang bantuk hin tuchun ni kan hei phanhmi hi a sunglawi. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat siseh hei ti khi kan ti tawnmi si le a chel ahcun normal sullam neih tluk khin nei tawn lo. Asinain van ruah taktak ah hin damnak he tuzing hna a phanmi kan caah hin kan i lawmh ding hrim a si. WHO World Health Organization cu a hmaanmi data a si i ka zoh tikah 60 million 2023 ah hin mah cucu ting zaruk tinak mu Laimi kan lungfiannak ding ca cun kan thi. Christmas le Boxing Day hmanh ah kan umnak khua Australia zawtnak dang ka dang a thimi chim loin tilian ruangah minung pahra an thi. Nizan kha Swan River ah family picnic a kalmi ngakchia kum hra tang nu he pa te hi an thi. Panga le 40 le zanlei 5 le 45 ah Swan River ah an ruak nga chan ser hna i resuscitate ka kha nunter ṭhan an timh lengmang hna i a ngah ti lo i sizung ah an kalpi hna nain death on arrival ah an thi cang. Chim duhmi cu an nu le bang cu picnic an kalmi ka si ko ka fa si ti van theih bak amah kha a tlu colh ve. Picnic zong kan kal zan zan hna nan vai dih hei ti bantuk maw asinain second pakhat ah hin ai rawk kho dihmi kan um nain Pathian a ṭha tuk hringhran. Khrihfami kan caah hin zungzal nunnak kha number one a si a si ee. Asinain cu zungzal nunnak zong cu nun lio hin kawlmi a si caah hin vawlei kan um chungah cun nunnak hi a sunglawi ngaingaimi si. Kan nun ti lo ah hin cun zungzal nunnak zong kawl caan zong um ti lo i inn lo kan neihmi le kan duhmi vialte zong hi nothing zeihmanh a si ti lo ti kha a hong fiang bakmi si. Le cucaah cun tuzing kha cu vialte thinlung ruah buin thawngṭha bia i hrawm hna usih ti chim ka duh i mah cucu van ka chuahpiak tuah law tuzing kha cucu tlawmpal tein ka van chim tuah lai. Kha. Okay, pahnih kan bia ko. A van click cang a tang te kha van lang cang seh. E kha. Kum thong hnih le kum 20 le kum thum Bawipa nih kan hruai 24 zingka kan han phanh tikah hin kan ruah ding tiah ka duhmi Bible cacang khi mah khi khi si. Tampi kai tim tuah. Asana ca pakhat ka rel i a hmaan ko ṭung ka ti ṭhanmi tampi ka chim lai ka ti nain ka van ruah i a hmaan ko ṭung tiah ka timi cu. A tam tuk te New Year resolution timi biakamnak kum thar cucu ka tuah cang lai ti ai kammi pawl vialte hna khi a tam tuk ai kammi khi April a del a det ah khan cun an thlau dih cang ti si. Le cucaah cun tuzing cu a tampi si loin a fawimi pahnih te tal khi tiah tuah kho te usih tiah ka duhmi ka tuzing ka chim lai i hmaizar lei Bawipa nih damnak kan senh si ahcun kumthar ah hitin hitin tuah awk tampi um ko ti kha ka chim thluahmah te lai. Khika khin Bible ca kan hmuh bantukin Jesuh Khrih bak nih a timi cu hlingbur in theipi nan lo bal lo, theihmung bur in mitsur nan lo bal fawn lo. Vawlei ah cun na tuhmi te bak hin na zun ko la. Thlaici kong ah cun an fiang ngai an ti, anṭam an cin ahcun anṭam kan hmuh ko lai. Kawpi kan cin ahcun kawpi, alu kan cin ahcun alu, asinain nuncaan ziaza le thluachuah ah hin cucu a fiang lomi kan lo ti si. Cucaah cun anṭam na cin i lo na tuah tikah anṭam na zun bantuk khin thluachuah zong co duh ve le thil ṭha co duh ve ahhin cun thil ṭha khi tuh ve a hau cu. Zahan zan ah kan zahan chun ah siamah saihla nih kan chim cang. Mi nih a tuhmi cu zun ko lai. Kalati 6:7. Vawlei cung phung bak mei a si. Cucaah cun tuzing ka tlangtar khi zoh how to have the best year ever. A ra dingmi 2024 hi na caah a ṭha bikmi kum zeitindah na ngeih khawh lai? Zeitindah kum thar na neih khawh lai? Jesuh Khrih bak nih na tuhmi te kha na zun lai. Hlingbur ahcun hlingbur na tul lai. Khuahmung ah khuahmung na hlun lai tiah an ti ko cang caah hin na tuhmi te bak kha na zun lai. Cucaah cun 2024 hi a ṭha bikmi na kum ah siseh ti na duh ahcun a ṭha bikmi na tuh ve hau. Hallelujah! Cucu Pathian nih a ser ning a si. Kan Pathian hi a kan dawt tuk caah Christmas a ka chimmi cu vawlei hi minung ṭuanvo a pek. Cucu phundang ka chim si si ahcun zeizong vialte thil ti kho nih zei ruangah vawlei ah thil ṭhalo tampi um ti hi an chim tikah hatin a si ti si a hmaan bikmi si lai tiah ka lung a tling bikmi bialehnak cu maw zei ruang dah a ṭhawng tukmi Pathian hmai ah vawlei cung a ding lo tukmi vialte um ti ahcun Pathian hi a ṭhawng tuk ko nain a fale a kan dawt tuk caah a ṭhawnnak kha amah duhnak kha hru hru hrang hrang in tlinter a timh bal lo. Nangmah le keimah duh thimnak a kan pek i kanmah tu nih kan va tuah lengmang. Tuzing han ṭum ning law phunthang pa kha phang te va beng ning law ka beng kho bak. Pathian nih a ka tuahter ti a ngah lo. Keimah duh thimnak bak a si. Cucu Pathian nih an dawt caah amah nih na duhmi vialte amah duhmi vialte an tuahpiak ding ahcun nangmah zalonnak le duhthimnak neih khawh ti lai lo caah nangmah duhthimnak an dawt tuk caah a kan pek i mi beng ding an ai thim kho ngaihthiam ding ai thim khomi kha Bawipa nih na kut cung ah chiahmi a si. Zei he dah lo ti cun kan fale lamkal an van thiam i kan fale ṭhut an van thiam dir an van thiam ah khin nu le pa nih a tluk lai kan hngalh ko zongah kal hramhram seh tiah caan ṭha kan pek lengmang. Lai le bang an timi cu puak tukmi hi an kal hna a nuar an ti. A ruang cu amah te khin ai zuam a hau. Cucaah cun kan fale kan daw maw daw e. Asinain lamkal lo cu a ngah lo caah khan lamkal caan hong cuk tikah heh tiah kan forh i a tlu kho ti kan hngalh ko bu a tli kal ra hi kan ti an duhmi thengte kha lam hong kal hna seh kan ti cah kan i put le nute pate kan rah tiah heh tiah kan kalter hna bantuk khin Pathian nih hin an dawt tuk caah a ṭhawng tuk i zei paoh tuah kho a si ko nain nangmah duhthimnak hman ding caah amah ṭhawnnak hman a tim ti lo. Cucaah cun kum 2024 hi a ṭha bikmi kum ah hman khawh na si. Hallelujah! Thawngpang ṭha bak kan thanh hna lai. 2024 hi Pathian nih an phanhter cang le duhthimnak mah kut a um. An dawt tuk caah nangmah duhthim tein tuah seh an ti i nai tuahmi kha na zun lai. Hallelujah. Hallelujah. Nizan ah khan New York Times bestseller cauk ka cawk le ka rel i atu lio a ti a vei a timi cu nuclear habits ti si. Nuclear a hme bikmi tinak si. Nuclear bomb an ti kha a ngan tuk ti rawh hlah. Nuclear a hme bikmi ti si. Cu a hme cu cu cauk a chimmi ka duh tukmi pakhat te cu thil hi kan i thimnak bak khan um ko eh. Bible zong nih hin kan i thimnak bak um, na tuhmi na zun lai a ti ko i vawlei zong an um caah thil ai thimmi po hi nai thimmi ning khan na hmuh te hrim ko la. Cucaah cun a fawinak in chim ahcun thil ṭha nai thim ahcun thil ṭha na va zun te lai. Thil ṭhalo nai thim ahcun thil ṭhalo na va zun te lai. Zei bantuk dah thil ṭha, zei bantuk dah thil ṭhalo ti hi hiti hin ka tuak khawh ti. Amah cu psychologist a si caah na tuah lio lawlaw se i a nuam tukmi pawl kha na hmailei zungzal ca a ṭha lomi lawng te an si ti. Duzu na ding, nai nuam tuk lai. Nain cu na dinmi nai nuamh tuknak kha atu ah na nuamh cang caah a tang rihmi na bu ah mi hmai khah loin pumh hmanh ngam loin leng chuah hmanh ngam loin na lu a rit deuh te la le na um te lai. Atu a nungak tlangval duh tawk mu. Cu nih cun a chuahpi dingmi nih khin na ningzah na celh lai lo. Cucaah very simple te a chimmi cu atu lio na tuah i a nuammi paoh kha thei te na ca harnak chuahpitu si. Atu lio na tuah i a harmi paoh kha tuah. Thil ṭha chuahpi te lai. Hallelujah! Hallelujah! Tuzing ah cu i kan duh ko thaw kan duh lo asinain mah kha i teiter lo a tho i gym a kalmi kha a ngan a dam deuh lai. Kha pawl kha a si le. Cucaah cun 24 hi how zeitindah your best year ever na ca kum ṭha bik a si khawh lai ti ahcun Pathian nih dam tein an phanhter cang caah Pathian lei a rian ai lim i nangmah le keimah nih kan i thimmi tu kha a theipar kan zun te lai. Hallelujah. Zohhmanh James Clear ti khi tu lio i a nuammi pawl khi theipar a khami an si. Thil ṭha tuah man cu atu hi na liam. Zeipaoh hi vawlei cungah a man liam lomi um lo. Alaka hmuhmi um lo. Alaka an hmuhmi cu nu le pa sin lawng na hmuhmi si. A ṭha lo taktak. Mah caah Mirang pawl fa tam an rak neih duh lomi hi si ka ti. Anmah zawn an ruah caah maw. Pa le zong hi tangka zeitik hmanh rawn bal lomi ATM an si an kan ti cang. A si caw. Ka tangka vialte hi ka fale nih an tangka an ruah i anmah an tangka cu ka tangka an ruat lai lo. Nan si dih ko lai. Ka inn le ka lo khan inn lo an ruah lai i atu kan inn khan pali len a um ko. Anu le keimah khan kan ting lo i ka fale nih khan an lak dih i anmah khe dam tein inn va cawk kho te hna selaw an inn ah tin kum ngam lai lo. A man lo lakmi pakhat hmanh um lo. Le cucaah cun thil ṭhalo cu thil ṭha cu a man kha atu ah hin na pek cang caah a laksawng kha hnu ah na zun te la. Mah mipa nih vawlei vawlei lei idea te na chim lo mu. Sihmanhsehlaw thil ṭhalo tu cu atu ah hin tuah man na hmuh thluahmah cang caah khan a man tu kha hnu ah na va liam te lai. Mah caan cu ka dawt le hna. A pakhatnak a hramthawknak te biatang bi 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 van phun ta ka duhmi cu Pathian a ṭha tuk kan phut salo kan tok salo kei le bang cu Pathian sin tu zing thla ka cam. Bawipa min am lo bak ka si. Ka thin cirrhosis of liver stage 4 ka si. Kai theih tuk Australia an kan hleng lo. Na cancer ma cancer lo ti a zungzal in every 6 month an ka check mi ka si. Ka si chu a sang tuk. Thaizing kip tu zeitik ah maw bowel cancer positive na si ka ti. Amate la booking ka tuah. Ka splint a ṭha lo. Ka chung le thi luang an ti. Asinain Pathian a ṭha tuk le ka zawt i theih lo tein kum na ka liamter ca kai lawm tuk ka ti. Ka zawt kai thei lo cu. A ruah zong khi ka ruat duh lo. Mah te khan ka um. Cauk ka ṭial lai ka ti kan nu nih a ka thlauh na dam lo tuk le na si chu a zual tuk. Mah cu na ṭial ciami a zuar ding he minung nawl lengmang hna le ṭial duh hlah a ka ti le hi bantuk le tukforhnak cu va zawn ol te rua tu kum hi cauk ka lim lo. Kha. Pathian a ṭha tuk i dam tein a phanh cang caah a ṭha bikmi kum sinak ding caah cun Pathian a rian ai lim i nangmah nih nai thimmi te ah khan a chuak te lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Le cucaah cun tuzing ah hin a fawi bik te a tam tuk cu an i harh tuk le April thla phanh hlan an philh lengmang an ti caah ka ka phanh ka zong kan cawnpiak tawn hna. Philippines siang ka kai lio ah Taluk pa dik ang mi rum taktak McDonald te pawl dawr bantuk khi Philippines ah cun anmah version um ve le Jollibee ti si le dawr 20 le dawr hnih a nei an ti. Mah cun inn hi zatkuat pakhat bak khi amah inn a si lai. Rental property neihmi mu Pathian a duh tuk hringhran. A inn ah Bible study a kan kalter i kan va kal le taxi man a kan pek, kal lawinak taxi man a kan pek, nilhlawh a kan pek, Tuluk mirum rawl a kan chumhpiak le kan eiter. Mah nih cun ka phanh ka te kan chim hna kha. New Year chuah bak ah khan Happy New Year. Kum thar an ai thim dingmi kum thar lam te Bawipa nih na phanh cang caah khan thil pathum rak tuah law ti ka duh. A pakhatnak ah thil ṭhalo na tuah lengmang mi, zu maw na din, kuak maw na zuk, pum maw na huam lo. Kha pawl vialte kha Bawipa nih an dawt tuk caah an phanhter caah kum hlun ah kalter cang. A pahnihnak ah Bawipa thawng in kum thar minung tampi 60 million hrawng a thimi lakah na nun rih caah Bawipa nih an dawt caah khan kum thar ah hin thil ṭha a si ti na hngalh ko nain na tuah khawh bal lomi tuah pakhat te tal tuah i zuam a ti. Hallelujah. Very simple a si caw. Pathian nih an ti kha Happy New Year nan cung a tlung ko seh Bawipa thlacam lengmang zong na hmu la lo. Na hmuh dingmi cu na tumi sala khi. Hallelujah. Na hmuh dingmi ka hmuh dingmi cu na tumi salai. Cucaah cun Bawipa zong nai thim lo ahcun amah nih an thim la lo. A kan thim dih cang, kan tuahpiak dih cang, kanmah le nih thimmi cohlan a hau cu. Cucaah Bawipa nih an phanhter caah thil ṭha pakhat te ka tuhpi. A pathumnak ah nikum zong ah hin minung na si le Pathian minung na si caah na tuahmi thil ṭha te um ko lai. Ka dam chung paoh ka tluk lo ah biakinn ka ra lai ka ti cu mu. Zahan kha kai khol kai khol le angki kai thleng dik le ka zaw hnik. Kan nu bang nan theih mi dam lo tuk ka si cu mu. Punghman si ahcun ka dam lo til ka ra lai lo ka ti. Asinain midam lo ka si cang caah mah kha bantuk kai donhter ahcun ka chan chung biakinn ka kal lai lo. Cucan ka kal hrimhrim lai ka ti ka ra. Kha bantuk khan Khrihfa na si, pastor pakhat na si caah na tuahmi a ṭhami pakhat tal cu um ko lai i nikum zong ah na rak tuah pengmi thil ṭha pakhat te kha kum thar zong ah luhpi ko law mah cucu Bawipa nih an duhsakmi si ko lai. Thil ṭhalo pakhat kal tak i zuam, Bawipa ṭha tuk hi. Hallelujah. Thil ṭha na tuah kho lomi kha tuah i zuam tuah. Luk chung lamang ah nikum ah ka rak sermon mi cu zei a si dum cawngtu pa nih thingkung pakhat a neihmi kha a tlai bal lo le dum neitu a ra le ka hau lai. Na hnok vawlei heu sawhsawh a si. Jesuh Khrih chimmi dah si ong. Mah thei thingkung hi vawlei heu sawhsawh a si. Tlai ṭung lo ah vawlei dah a ei meimei le pam a ti le dum cawngtu nih Bawipa a si lo. Tukum te cu zuah ko sih. A hram ka cawh vuat la le non ka toih hnik lai. A tlai ahcun kan i lawm hna lai. A tlai lo si le nangmah duh in na hau te ko la ti. Jesuh nih chimmi dah si cu. Cucaah cun thil ṭha pakhat tuah i zuam i na tuah tawnmi thil ṭha pakhat zong kum thar lanpi ti kha ne kum lei zong ka rak chim cang i. Le cucaah tu zing ah hin thla ka cam i kum thar ah hin va luhpi ding ah ka Khrihfabu nih kanmah nih Bible ca zong nih hi ba kan duh piak ko ka timi kha pahnih te ka van chim hman lai. Van click cang pakhat te kha. Hihi van luhpi tuah usih tiah ka timi te kha tuzing ah hin ka chim lai. A pakhatnak ah Bible study ka tuah lengmang i ka mu lengmang i cucu ka tuah lai kha ka tuah lai kan ti kan thla kan cam lai kan ti zong kan thlacam man hi Pathian duh ning in a si lo. Maram pastor pa nih a rak ka chim le mifim a si caah thla kan cam ning hmanh hi a hmaan lo zia cu sia van ti zeitin ka ti le Ni kum kum hmasa atu atu si lo a luan cangmi kum tampi lio ah khan Laitlang kan um lio ah Kawlram lei nih pe le rasen an kan bawmh ti pa matlung le mau tam lio ah pe le facang an kan bawmh le cu bak cun Mara miphun kan thlacam ai thleng ai then a ti. Thlanglei Mara pawl cu Bawipa ruah sur seh. Zaangfahnak ten ruah sur ko tiah thla an cam ti. A ruang cu ruah sur lawng ah khan Kaladan mipi kha lian kho la le. Kaladan mi lian lawng lawng ah khan lawng nih an khua tiang sing le ua tiang kha pe le rasen ka tlinpi khawh la. Mah caah cun rasen kan in bawmh hna ti bak a thlanglei Mara nih maw Pathian ruah suter ko. Cu bak a chaklei Mara pawl biakinn kan kal ve maw khuazing ruah surter hlah. A ruang cu ṭongcaw lam cawh tharmi te si le a sur ahcun a cim dih la le kan khua tiang ra sen le pe phan kho la lo. Cathai khu ve cu na thlacam u kan ti zong in kan cam ning hmanh Bawipa duh lo ning tampi um tawn. Kan tuah kan ti man hin Bawipa duh lo zong tampi kan tuah mi um tawn. A chel bang cun khua ka ruat le ti biakinn i thla kan hong cam i rawl kan ul hmanh ah khan cucu kha kha kan timi vialte khi ziah he Jesuh kha Satan nih kan pek lai ti ka na khuk bial lo vawlei cung rumnak kan pek lai ti le duh lo zuang lo nai khong la lo ti le duh lo changreu khualung a canter ti le duh lo ziah Jesuh nih duh lo mi lo te kan hal ṭung. Mah ca cu kan hnulei kha thuk mi kan chimh hna kha Hebrew holh ah hin thlacam timi lahit phalel ti si le lahit phalel ti sullam cu mah le mah examines oneself mah le mah i check a si ti. Oh my goodness! Zei ruang dah mah le mah i check pi cu thlacamnak ah an hman ti ahcun ee thlacam hi Pathian lungthlen khi si lo kanmah i check i kanmah i thlen kha si ti. Bawipa nih sunparnak co seh. Pathian cu thlen khawh si lo cu Pathian a si cu kan ti ning paoh tu ahcun cak bom dawh si la cu ngah lo cu Pathian forh khawh zong si lo. Asinain misual pa kha kaa ngaichih Bawipa hung ka zangfah ko ka ti tikah misual chawn in a ka chawn ti lo i misual pehtlai a ka pehtlai ti lo i aa ngaichihmi pa pehtlai in a hung ka pehtlai tikah khan Bawipa nih aa ngaichihmi pa laksawng a pekmi kha automatic in tincia ka si. Hallelujah. Cucaah cun tampi kum thar an ka Khrihfabu luhpi ding ah hin tu kum cu lutpi hrim tu si ka tuam cu number one ah find ways to serve others. Midang caah santlai ṭhahnem si kan i zuam tuah hna lai. Hallelujah! Kan kut kan van beng tuan hna lai. 2024 kha na ca kum ṭhabik thluachuah kum ah siter na duh bak ahcun Pathian sin ah thla ka cam Bible ka rel i Jesuh policy zong a si. Thla kan cammi zong Pathian policy si lomi tam tuk ka ti kha. Zeidah Pathian policy bak ai luai kho lo tiah ka hmuhmi cu hi bak hi si. Midang caah santlaih kan i zuam tuah hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thil pakhat khat ti tal khi tuah kan i zuam tuah hna lai. Zoh hmanh u, Mark pahra 45, Mathai, Mark, Luke an zapi ti an ṭial dih mah kha Bible cu cang khi cun Mark te lawng ka lak i mi fapa hi Jesuh Khrih nih midang rian nan ṭuan midang ca nan ṭhathnem ding si cu nan chim lo. Pathian keimah hmanh hi midang ṭhathnem ding ah khan dawh ka rat cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun ti kum thong hnih le kum 20 le kum li a foi te ko tin ka ruah hi. A foi te ko tin ka ruah hi. Zei bantuk dirhmun mah kha study ka tuah hnu ah khan maw an van ka chawnh le rian an ka fialmi pawl kha ka leh ning hna a ṭha tuk rua. Kan nu nih ka fale sinah chafo le na pa cu ni nih telephone an van chawnh thin lei thin nei lo te he lo rian fial kha si la vui-dang ah khan cun ka thin hang pah ko lai nain midang caah ka ti khawhmi ah hin lungtho tein ti kai zuam tuah lai ti kha study ka tuah caah khan Mah hihi nunpi. Ka va nunpi kho ti lai lo nain ka duh tuk i Bawipa zong an duhpi ve hna ti kha ka hngalh. Bawipa nih sunparnak co seh. Jesuh nih nanmah chim lo ne keimah hmanh hi aw midang ca rian ṭuan piak ding ah ka ra cu. A tang khi Bible ca ka rak le la Jesuh zultu pawl kha ahodah ngan bik lai, aho adah ahodah meeting a bia nei bik lai, aho nawl dah si, ahodah uktu an si lai ti kha an i hal le Jesuh na theih ko hna le ngaih ko hna le vei aw nan lakah a ngan si a duhmi nih cun sal a si awk a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun ka dawtmi Khrihfabu hna, Bible ca ka rel lengmang tikah tukum ah hin vui dang bantuk si loin 24 hi Bawipa nih an phanhter cang, a ka phanhter cang. Na tumi na zun lai, hlingbur ah hlingbur an zun tawn Jesuh bak nih a ti ko caah kum ṭha hmang ve ning ti kan duh si si ahcun nunnak kanmah tuah khawh lomi Bawipa nih a kan pek cang caah kan tuah khawhmi midang caah thil ṭha tuah kan in zuam tuah hna lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khrihfabu ah na ṭhahnem maw ṭha tein ruat hmanh u. America ram Khrihfabu vialte an rawhnak cu ti Khrihfabu hi hotel rawl dawr bantuk an ruah dih cang ee. Rawl dawr ahcun tangka an pek lai i an duhmi rawl an order lai. A thawt lo ahcun an sik hna lai. A hmaizarh an ra ti lai lo. Mah te bantuk cu Khrihfabu tampi an um cang. Cheuhra cheukhat kan thawh le member kan si cang le biakinn thawh kan thawh le kan duhmi an tuah ding a si. An duh ka duhmi ka lungtlin lo a rat hmanh ra ti lai lo. Partlan Khrihfabu, hotel rawl ei Khrihfabu an um caah hin Khrihfabu a thi cuahmah a ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun nangmah cu partlan na si lo cu ka cauk te khan nan rel si ahcun maw Khrihfabu a rawhnak cu hotel rawl ei bantuk an va ei caah a si. Asinain hotel rawl eitu cu nangmah cu a neitu na si lo caah hotel neitu nih a miak an ṭhen bal la lo zeitik hmanh ah. Nang cu vancung pennak thluachuah kha Bawipa nih ṭhen an duh caah khan hotel rawl eitu si loin kanmah kha hotel a neitu kan si. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah! Hallelujah! Kan zapei van beng tuan hna usih. Cucaah cun biakinn na hawn tikah hin Khrihfabu ca Nazareth ca zeital khi ka ṭhathnem hnga maw timi lungput tein ra te tuah u. Zeiti tal ah khin Khrihfabu han ka ṭhahnem hnga maw ti bantuk tein ra tuah usih. Cutiti kan hawn a si si ahcun te Bawipa nih a biakam ning in kum 2024 hi na thluachuah kum a ser lai. Hallelujah. Hallelujah. Zohhmanh Samaria mi ṭha pa timi khi ka lak le ti maka khi Bible ca ka rel le ka lung hman piang lo. Rel duh ding hman khi a lo lomi tampi a lo nain Jesuh chimmi bak si ko. Mah ka khi tuchan version in an lehmi le bang ahcun ti Samaria mi ṭha pa ti kha America operator pawl an lungpiang ti lo le tihin an leh. Midang ṭhathnem ei duh khawh ning maw? Lampawng ah an motor ke kuai i a kal kho ti lomi mah cu an van ṭial sawh. Family pakhat a hong i ṭhial tharmi Lungrethei ngai in lampawng a piatana tong ko mi khan um le cu ahcun pastor pa kha emergency meeting ding ah a motor Mercedes Benz bak hong i cit le ra le ka tlai sual lai a ti caah a hmu lo bantuk tein a lanhtak hna. Khrihfa upa pawl an ra ve le kan tlai sual lai an ti caah an ra ve. A lamdang te an kal ta. Asinain Missouri pa ra le bak ti ka ti rong sia van zudin du ko ti hna um lai cu. A rong cu Samaria timi kha anmah can tisa phomi bak Pathian a zum ti lo ti an ruah bak mi miphun lei rawitu an ruah bak mi hna sala a hong le a der le zeidah kan bawmh hna lai nan herhmi um maw? Ah mithar kan si kan kal kho ti lo. A van bawmh hna le hotel ah an harsat tuk kha theih caah zarh hnih chung an riahnak ding tangka a pek tak hna le a kal tak hna tiin an van leh ciammam le American Khrihfabu vialte an buai dih. A taktak cu ma cu si. Kan piangthar e kan kan ti thla kan cam kan ti mi a ṭha ko nain Bawipa Pathian nih palh kho lo ding in thlacam cu kan i palh kho cu. Thil pek hmanh kan i palh kho cu thil pek hmanh hi dawtnak tel lo ahcun ti ka pek timi khi pek lio a ṭha ko nain hmailei a hong nei ve tikah rodi pa rum thu ka coih le amah a thut la ka coih ve ti lo ti thinhannak ding khin a chuak kan ti. Thil ṭha tuah hma ning hi mu hma a cuti si lo i Bawipa han ai palh kho bak lomi cu Pathian nih tuah seh ti a ka duh ti ruahnak tein midang caah zeiti tal in ka ṭhahnem hnga maw ti tein hallelujah a ummi kha Bawipa nih a duhmi hna a si. Samaria miṭha pa nih ka lung ah ka tong a timi cu Samaria miṭha pa kha harnak a tongmi van bawmh hna caah khan a si. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. I halo nanmah te bak hin Khrihfabu ca na ṭhahnem maw? Nan pawng ummi kha van i sawh tuah u. Nazareth Khrihfabu ca na ṭhahnem maw? Van i sawh tu, van i sawh tu, van i sawh ko u. Aya an ngol col hi an ngol col hi. Bawipa Bawipa nih a kan duhsakmi kha a harpi si lo. Mifim mi lawng nih theihmi si si lo, nang le kei nih kan thei la lo. Ming thil ti kho lawng nih tuah khomi khua kong ram kong ceih khi va si si lo, nang le kei an kan au ti la lo. Atu hmanh ah hin tangka kholh lawng an kan duh. Meeting ah an kan sawm la lo. Vawlei phung a si. Asinain Bawipa nih an duhsakmi cu na ti khawhnak na umnak Khrihfabu tel santlaimi si kha duhmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cu biakinn na hon tikah khan voi dang cu mi nih an ka chawn maw ti kha si loin aho te tal ka chawn tuah lai maw? Hallelujah. Hi zawn te tal hin san ka tlai ve la maw? Chiara chia ka pe ka cu a si rih lo. Bawipa nih siapa he nih van chia sapia nih chim lio cu bring it to the house of the Lord ti le bring ti cu command a si ti mirang holh in mu grammar kan rak cawn ah khan zaangfahnak te man pu ti zong kham lo le van pu ti si ko la ka cu na pek si ti lo na that nim zong si ti lo Khrihfa na si cu you have to do it. It's a command. Mah kha pin te ah khan ni chiar te na hong hon tikah khan Khrihfabu caah zeital san ka tlai hnga maw ti khi nai ruah awk a si. Bawipa nih sunparnak co seh. Cuti nai ruah bak a si sia cuti hmutu Pathian hin thluachuah kum an serpiak ko la. Hallelujah. Khi Albert Schweitzer khi theologian a si, philosopher a si, physician si, si zong a thiam le pastor le theologian si ko ṭung in Nobel lak Nobel laksawng zong a hmu kho mi pa si. Mah mi pa nih a timi cu na hmailei kong hi ka chim kho bak lo ti. Bana hmai kum ah a zaw zeitin thla um lai, Stanley pa zeitin um lai ti khi ka thei lo nain ka hngalhmi pakhat cu hmai kum ah ai lawm bik ding cu midang ca a ṭhahnemmi an si lai. Hallelujah! Midang caah a ṭhahnemmi kha ai lawm bik ding cu si te lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Hallelujah! Cucaah cu Bawipa ṭha tu 24 kan phan e. A fawimi te cu van ruat ko. Cuka zawn te tal ti kan de men ngam ti hna lo le ka ṭhahnem ve cang lai ti tein van ruat u law. Cu te a foi bikmi te April thla tiang a philh lo ding April thla i thla lo ding mu kan piangthar ti he te te khan si lo si kan piangthar ti i amai thut amai zar hon ti ka si kyong tuk le cu ca cun cu bantuk si lo e zeiti si zong ah khan Pathian nih a ka duhsak mi si le pum tan zong tang ko ning zeicahtiah Bawipa na tu mi na zun lai ti cu Rianṭuan na huam maw? Na huam nemmam ṭung lo. Kan nu lo a kal tawn ah khan ka huam lo ti, zei na huam lo cun na kal duh kan ti le tangka ka duh hme cu ti. Zingka thawn an duh ṭung lo ni ni zong a tu zing pui kan tuan a thaizing ah zingka bak na zi panga i thaw i boxing day zong i ma cu rianṭuan ah sose i va kal lengmang cu nan huam ṭung lo asana a herh caan an tuah cu. Cucaah cun midang ṭhathnem zong hi na huam lo men lai nain Bawipa thluachuah hmuhnak si cu. Hallelujah! Midang ca ṭhahnemmi lawng an lawm lai. Mah zawn lawng ai ruatmi kha an ruam ti man an ruah. Khrihfabu nih tuah u kan timi zong hai tuah dimi man atu ting zong hai kai lawm tuk. Rawl rak chum ka ti nan van chum dih. Puai kan tuah le tuah tuah. Mah khi nizan ah pangpar tam bik pemi nak an so po ti man nan ruah kanmah lak a so pot ding lo cu. Kan fale kan nau Khrihfabu ca tuah usih ti khi si. Kha bantuk kha ai lawmmi an si ko cu. Kan kui kan beng hna lai ti beng lo zong kha nuam lo si. Cucaah cun midang ca ka ṭhahnem maw ti bak kan ruat lai. Rian ṭuan huam lo nain ṭuan a herh caan na ṭuan na taksa ca lawng si aw. Midang ca santlaih kha na huam lo men lai nain Pathian nih thluachuah hmuhnak si ca taksa thlarau thluachuah hmuhnak si ca i zuam hrimhrim a si. Kan zapeng kan van peng ta hna lai. Na pawng ummi kha van chim. Mai kum cu midang ca ṭhathnem si kai zuam cang lai hi i zuam ve. Van i chim van i chim u. Noi pa noi mi nu ka chim. Kha a foimi te si. Pathian duhnak tuah hi mifim le a ṭhawngmi lawng tuah khawh si selaw kan tling lai lo nain Bawipa a ṭha tuk le na ti khawh tuk te chiahpiak kan zuam. Bible ca ka rel tikah mah hi kan i zuam lai. Zeicahtiah Bawipa nih nan saza hmanh midang tuahpiak ding ka ra. Nan lakmang an si duhmi nih sal nan si lai. Vui tam tuk a nolhmi si caah khan midang ca ṭhathnemmi hi Bawipa lung an tong. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. David kong ti ka ṭialmi khi chanrelnak 21 hleili 27 khin nan rel si cun te midang zawn a ruatmi hi Bawipa thluachuah pekmi hna an si. Ka phan kan kan chimh cang hna ti. Pastor ka ṭuan atu kum kua nak si. Nazareth chat ah. Ka phan ka ka chim cang hna. A umnak Khrihfabu le miphun a dawmi hi Bawipa nih thluachuah pekmi hna si. David khi zo ma kha zawn te bak khan nan rel chan rel na 21 khi zeidah a si ti ahcun Satan nih a tukforh le ral an tei cuahmah tik aha keimah ral tuk ka thiam tuk i leadership ka thiam tuk caah ka minung pawl an ṭhawng tuk ko dah va rel u ralkap zeizat kan neih hi tluk ral tei kho pa hi battalion pa zeizat kan neih tiah teinak kha Bawipa pe lo amah si rua tiah ruah sual le an van i rel bak ah khan Pathian mi kan i cu an van lim bak ah a nun sivang Bawipa ṭhawnnak kha Bawipa sunparnak a pek ti lo i keimah ka si ti a van ruah i a tuah sual nain a nun sivang. Kan dammi hi kanmah lunglawmhnak kan hman ahcun makhan nangmah nih thong a dammi na lo kan ti hna ko. Birthday nan tuah nan duh pawn nan vummi khi birthday kha nangmah thong na phanh ahcun va tuah ko. Asinain Pathian nih a ka phanter na ti ahcun an phantertu pa lawm kan ti ko. Si ko lo maw? Le cu David kha si bang cu bang cu prophet bara le David Bawipa lung na tong lo. Cucaah cun na miphun na ram hi hrem a si lai. Mangṭam kum thum maw na duh? Asilo si le ngal eu zawtnak dah na duh? Asilo si le ral nih thla thum chung dawi dah na duh? Bawipa lung na tong lo. Cu ahcun Bawipa kha a hung i tho le David nih cun timi cu Bawipa ka miphun hna ngakṭah ngakchia he nu he kawrawl lo bak in mangṭam i kum thum chung um cu ka celh lo. A pahnihnak ka miphun vialte ramdang nih thla thum chung dawi zong cu a fak tuk. Cucaah cun mangṭam kut zong phan hlah ning, ramdang ralkap zong ka dawi hna hlah seh, nangmah kut tu phan ning, zawtnak kai thim lai. An van zaw ciammam le ngal eu zawtnak bak phungphung bak le teng an thi chuahmah. Mah cu lio ah hin mu David cu a thong BC thong a rak um mi cu. A hlu tuk mi si. Kan hnu zar Christmas na mana khan Herod kan ti le Herod nih kum hnih tang ngakchia than ha ti mi kha a bawi si duh ding amah bawi khawhnak ding cu mi thah viar kha poi ti lo mi si. A fale hmanh a thah hna. Mah lio ahcun a minung an thi amah nun ko ahcun a zei poi ding si lo nain David siangpahrang pa cu a minung an hong thi tikah hlan lio ah anmah ṭhutdan him ko ahcun a zei poi lomi ai tel ti lo le anih cu a hong chuak le phuhri ah vancungmi vainam he Jerusalem lei a sawh ko kha Anon phuhri ah a van hmuh le Mah bak ah cun Pathian hmai ah cun a hung bok le Bawipa hi ka tuu tete hna a ti a minung kha maw sualnak a tuahmi cu keimah pei ka si cu zei ruangah dah sualnak nei lo ka miphun vialte an thi dih lai Bawipa za seh keimah tu hi thi ning law ka minung hi luat cang hna seh Hallelujah Siangpahrang nih an duh lomi cu anmah himnak ding ah cun an thah dih ko hna lio ah khan dakaw Bawipa an minung a thih tikah a celh ti lo i siangpahrang si zong a hung cuak Bawipa sualnak a tuahmi keimah ka si. Mi va rel hna titu keimah ka si. Zei ruang dah ka minung an thih? A za cang keimah thi ning a ti ah khan Pathian na ngaihthiam. Bawipa nih sunparnak co seh. Pathian na van ngaihthiam bak ca khan David a za a ti i mah mipa phuhri kha kan cawk lai. Pathian le Bawipa nih tonnak kha a tang nan rel ri 22 nan rel ahcun temple hmun, biakinn hmun, David David biakinn hmun ti a rak i thawknak kha mah mipa phuhri vancungmi an i tonnak zawn bak cu si. Phuhri neitu lo neitu pa nau na phuhri hong ka zor. Hika hmun an Pathian nih a ka ngaihthiam. Hika hmun an Pathian nih a ka ngaihthiam kan i tong caah hika hmun raithawinak ka tuah lai ti. Mah ahcun lo neitu pa na siangpahrang pa nangmah uk uk dihmi ram pei si cu i lak. Atil David nih zeitin thla leh? Mah catal cu nan thei lo maw? A zizi tuk mi Bible cu cang cu. Keimah leu heunak, heupalnak, keimah zal in a dih lomi raithawinak ka Pathian ka pe kho lo a ti. Bawipa nih sunparnak co seh. A sullam nan thei maw? Raithawinak ka tuah hi ti ko ṭung i Bawipa ka thangṭhat ti i keimah phaisa chuah lo i nangmah phaisa i tuah ding cu ka duh lo. Ka Pathian ka thangṭhatnak ding caah hin cun keimah bak nih ka chuah ve hau, kan cok ko lai ti. Aman chim law ti. Cuzat a ti. Mah ca cun dakaw Pathian hi a bia duh taktak nih cun mah heu lo cun duh lo cu. David ka ho nih chimmi si lo. Siangpahrang a si a ram cu hlan lio cu tet u sanpan bajin ti si le a ta dih si mi nupi hmanh lak ko le an duh an nupi an ser ko hna vawlei kha amah ta bak si. A thei caah mipa nih siangpahrang pa nangmah ta si i lak a ti le a duh lo. Ka Pathian ka thangṭhat lai caah hin keimah zal in ka dih lomi ka duh lo. Kan cawk hrimhrim lai ti. A cawk i mah kha phuhri hmun kha David temple ai thawknak a si. Bawipa nih sunparnak co seh. A sullam cu zei si nan thei maw? David siangpahrang pa khi zei ruang ah dah Pathian nih a hlei in ral teinak a pek i a hlei in ṭhawnnak a pek i khatluk in thaw chuah ti ahcun a miphun a hawikom a dawt tuk hna caah si cu. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun zapi zawn ruahnak midan ṭhathnemnak thinlung a nei bak lomi mitchim kam seh ummi hi Bawipa nih thluachuah a pek khawh lomi a si. Hallelujah! Thim ta kan pek ka ti cang kho. Ṭum in sia a thang bengh khawhnak ka nei. Pathian nih a ka benghter lo. Cu va bengh khawhnak ding caah le bengh lonak ding caah thimnak nawl kha Bawipa nih a ka pek cang i Pathian a ṭhawn lo si lo. A ka dawt tuk caah thimnak a ka pek i cu ah midang zawn ruahnak le midang ca ṭhathnemnak nai thim si si ahcun zei kum 2024 hi na thluachuah kum a si ko lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun ka tlangtar zeitindah a ṭha bikmi kum na hman khawh lai. Hallelujah. Hallelujah. Midang caah ṭhathnemnak tuah nai zuam lai. Khrihfabu kan si caah Paul nih dawtnak nan tuah dih ko lai. Zumhnak a unau hna sin nan tuah hmasa lai ti caah na innchung ah na tuah lai. Na nupi na fale na kan fale zong nu le pa caah thlahnem bak lomi nan um ahcun a ngah lo. Nu le pa in ai thok lai, hawi le kom ai thok lai, Khrihfabu in ai thok lai. Ka bia ka kir lai. Zingka te kal i mirang pa kuttang rian ṭuan na huam lo zong ah na ṭuan lengmang mi cu a herh ca a si. Midang ca ṭhathnemnak tuah hi na huam lo men lai nain nangmah nangmah nai dawt ahcun rak tuah. Hallelujah! Zeicahtiah Pathian nih na tuhmi na zun lai an ti cang caah khan na tuhmi te na zun te lai. Pathian a ṭha tukmi cu kan tuhmi nak a let tam tuk hin kan zun. Hallelujah! Keimah le bang kai fiang tuk cang le Bawipa ram ca hin anitnak a khan mi um lo a chela cun maw Laitlang lei pastor kan tuan crusade tuan kan som kan dawt tuk kan vei le khua ka ruat le ka chim som cu ka thinlung a ra cu Bawipa vawlei cung laksawng ka hmu tuk cang le mi nih an ka dawt tuk cang. A hrutmi a fim bantuk ka lawhnak zong na rian ka ṭuan caah a si. Vancung khua ka laksawng hmanh um ti hnga maw ti tluk tiang khin ka ruah. Asinain Peter sin a rak chimmi cu vawlei zong a let zakhat an hmu la le Hallelujah! Vancung zong an hmuh fawn lai ti caah khan vancung ah tang ko rih ti kha kai ruah chan le si. Cu lo ahcun ta chel ahcun te vawlei ka tho thlu ko lo mi maw ti ti hna ka ruah caan dah maw? Na tuhmi nak a let tam tuk an zunter lai. Cucaah cun a foite cu very simple and easy si. Kum thar hi na thluachuah si na duh ahcun find ways to serve others, your friend, your parent, the church. Na tuah hrimhrim ding a si. Pathian nih na tuhmi kha an zunter te ko lai. Bawipa nih sunparnak co. Abraham ti ka ṭial le ka chim ti lai lo, a sau tuk sual lai. Abraham cu Lot he ram an i ṭhen ah khan vuikhat kan ka rak san bor cang. Midang si ah khan cun Lot cu hei ka ṭapi ne sela i thim ti ding si lo cu. Keimah zong ka ti la lo ka ti tu hi Stanley pa he i thim si lo Stanley pa kei chat pastor ka si la van ti ta ning ti ding king ka si ko tu um dan. Asinain Abraham te hna Bawipa nih a rak thimmi hna an mawh lo tuknak cu thim an hauhnak cu ram kha an an i tlum ti lo le an buai tuk cang le Lot cu ai sawm chommi si ai na tlum ti lo le ko kha Lot hong tuah. Ram kan i tlum lo. Kan i sik ding si lo. Cucaah cun te na duhnak bak i thim. Nichuah nai thim ahcun na tangmi nitlak ka kal lai. Nitlak nai thim ahcun a tangmi nichuah ka kal lai. Atu a si, ngakchia deuh a si, a sawm chommi a si. Mah cu dawk i thim a ti cu. Kan i catang dawr van ti ah khan pastor hna i dawr i kanmah dawr duh lo bantuk. Pa kan chim ah khan midang dawr in kanmah kan ruahmi kha ai dang tuk. Mah kha Bawipa nih theih le mah ruang ah kha a rak kawhnak a si. Thinlung put a hmaan tukmi si cu. Bawipa nih sunparnak co seh. Bawipa ai tel ahcun ti Lot cu nelrawnpi Jordan nelrawnpi ai thim le asinain cucu khua ṭha tuk asinain Sodom le Gomorrah cu Bawipa ai tel lo caah mei nih a duah. Tangka tampi kan nei rua timi zong hi Pathian ṭha deuh cu. Lungpang thingpang a simi Bawipa Lot nih a duh lomi kha Abraham nih ai thim le Thesaron kha Bawipa nih a parter ko. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Hallelujah. Kha van ka peh piak u. A pakhatnak ah 24 hi na thluachuah kum very easy si mu a foi bik lai timi kan thim piak hna hi mu. Mah hi nan duh lo cun ka rian kai lim hi. Ka rian kai lim hi. Ka kut kai ṭol lai hi pilot bantuk hin bai adi tukum ka rian kai lim tin mu. Midang ca ṭhathnemnak na kawl bak lai. A pahnihnak mah te lawng ka chim lai e hmaizarh lei hin a dang ka duhmi khi ka chim ṭhan te lai. Tu zing ah i ṭinpi bak si ti ka duhmi a pahnihnak cu go to church regularly. Kan fale thei pah hna seh ti ka duh caah mirang holh in ka ṭialmi si mu. Thluachuak kum si na duh ahcun midang rian na ṭuan piak lai. A pahnihnak cu biakinn hi tolh lo bak in na ra lai. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa he i tonnak ding ca appointment sia cung nih van chimmi nih mak zawn thiam tuk cu Bawipa he Nazareth Khrihfabu kan i tong bak lai ti appointment kan lakmi cu kan i pumhnak te hi si cu. A dang kha cu biakinn hman i Bible na ngeih lo ahcun kha sinu hna Bible ka rel la ti a fek lo ni khi tiam ti lo. Mah ca cun kan ti hna ka van sang tuk le nan va he nan si zong ra ko u. Van i sik ah kai pum lo ti hmang. Si mi nan tu Pathian nih man sik hna. Stanley pan pen sik ko cu Stanley. Mah le hi sik i biakinn ka ra la lo ti. Anmah kha si lo bik si ca ka ti ngam hna cu. Midang sa van maw chiat deuh kai pum la lo. Zei ti ma ma chia chia kan ka chia lo. Thlantlang pakhat sabati dawr a zuar lam cu kan Khrihfa upa nih a dawr ah a thaw lo an ti le a dawr ah va ei lo midang dawr an ei lo. A va fu hna la. Hei fu lo ah khan thak wa biakinn thang kan ti sa thak wa dawr bak a va fu hna la. Zu phi si. Keimah ka zuar ko me ei lo midang dawr na ei la. Theu ra theu ka hei ka chia ti lo ti le ma an kheng va leh lo long khi sa. Ka lungri thei khawh ne. Misual kan si Bawipa kan herh caah khan Bawipa kan herh caah kan ra lengmang cu. Nangmah na pawcawmnak ding caan na rian nai thawh, na huam zong huam lo zong nai thawh i a herh bantuk ti khin Bawipa ka herh tuk ve, ka fa ca zong ka herh, ka keimah ca zong ka herh, ka chung le ca zong ka herh ti thei law na huam lo bu nai nek i biak rian na ṭuan bantuk khan biakinn han ra ko. Rian na ṭuannak zong ah khan na taksa fah pah lio ahcun tom deuh zong na ṭuan ko la. Biakinn zong hi hong phan phot ko lo. Vei hla zong din deuh zong sa ko. Phanh lo nak cha cu mu. Hla zong din deuh sa ko. Tha kan cam la ti zong tawi deuh ti zong cam ko. Hun lo nak cha cun biakinn an rak ra hrimhrim. Bawipa nih sunparnak co seh. Biakinn ah hin Bawipa he kan i tong lai tiah appointment kan laknak a si. Vawlei hi sualnak lawng te a khat. Khuika hmun man Pathian kong an ceih an chimnak um ti lo. Pathian kong an ceihnak hmun pakhat hmanh um ti lo. Australia Melbourne i City Council pakhat nih tukum Merry Christmas an tar ngam ti lo le Merry Happy an ti maw Happy Merry an ti me a hnu hmai ka ka philh sual ah maw Merry Christmas an ti ngam ti lo. Happy Merry an ti a sang lo ma cu mirang holh zong si ti lo e. Happy Holiday America nih break chan ah khan an rak ti le Merry Christmas an rak ti ngam ti lo le Happy Holiday a Christmas ti man kan thing hang cang le an ti ngam ti lo. Vote an duh caah mu. Melbourne City Council pahnih a si cu. Signboard an tarmi ah khan kum dang tawn cu Merry Christmas and Happy New Year timi nih kha an tar ngam ti lo le Merry Happy Nine News a ka rel la ah kan kalnak hmun paoh Pathian kong an ceihnak si ti lo. Cucaah hi ka han na hong Bible ca kan in relter hna. Tukum lamang project rak ma ka kala lo ka ti mi khi rel ve rim ka ti ca si cu. Thla kan cam hna lai kan ti tal na cam. Mi nih Bawipa thangṭhatnak hla an sak tal ah khan kan nunnak a um cu. Keimah lebang cu mu Pathian khi thawngṭha an chimmi nak hmanh khan ka no lo deuh ah hin ngakchia tete hna a no deuhmi te hna nih an mitthli he Pathian an thangṭhatmi hna kan nunnak suk ngai cu. Midang tete khan mi zong thazaang na lak kho rua lo pi in thawngṭha bia te zong na nunnak aa sersiam kho. Cucaah cun Pathian ka herh hrimhrim rian ṭuan lo a ngah lo ti na theih bantuk khin pum lo a ngah lo ti khin ruat law biakinn ra lengmang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan fale zong hi rian ṭuan lo an um lo cu an nupi nan ngiar hna cu teh ziah biakinn um lo hin zan hna nan pawng nan iter hna. Tho no ti u. Ngah lo cu. Rian cu maw lian deuh. Rian cu maw lian deuh. Nan Pathian kan Pathian a hme tuk cu. Cucaah cun a ngah lo. A pakhatnak ah thluachuak kum ser kan duh si ahcun Bible nih a kan chimh bakmi a si. Jesuh zong nih sal a simi kha bawi si lai. Nan lak ah mi ngan si duhmi cu sal si u. Nan saza hmanh nih midang ca dawh ka ṭuan hi a ti cang le na tuhmi na zun lai ti fawn cang caah khan midang caah santlai in a si ai zuam. Find ways to serve others. Midang ca ṭhathnemnak si vai zuam. A pahnihnak ah biakinn a ra hrimhrim. Bawipa nih sunparnak co seh. Zumtu hmasa pawl khi biakinn an ra lama lamkaltu pahnih 24 khi te ani chiar an ra ti. Ka ruahnak a si sian lo la dah ka ti. Kan i nan ti so cu van i pum kan ti kho tak la lo. Mah ka thei le a lei ka thei pah phun ko um. Biakinn atu le lek an ra. Biakam hlun lebang ahcun Sabbath day a ulmi cu thah a si. Sabbath hi pumh ni si cu. An sertu Pathian nih hin philh a hmang ti an theih. Zarkhat ah niruk chung rian a va ṭuan lai i nikhat te tal hi keimah ah caan a pek lo ahcun a tlau lai ti theih caah an sertu pa nih hin dakaw zarkhat ah nikhat hi cu Sabbath a si lai, keimah kong ruah a si lai ti cu. Motor company nih thlaruk ah voikhat servicing na tuah lai ti na zulh bantuk khin an sertu pa nih hin zarhkhat ah voikhat hi cu nikhat hi cu biakinn ah ra i keimah kong a ruah ni siseh, cu ti lo ah cu a kal kho la lo ti. Motor chia nan zuar ahcun servicing punghman na tuah maw ti an i hal hna la. Mirang holh nan thiam lo, kanmah nih kan in zuar pek lengmang hna le nan thei lo le si. Motor chia kan in cawk piak tik hna zong ka hal hmasa bik mi cu service punghman in servicing regularly nan tuah maw? Kan tuah ti nga lo. Show me your book. Na cauk van chuah. A muisam in kan zoh lo. Toyota sertu pa nih thlaruk a voikhat servicing a tuah lai ti caah a tuahmi cu saupi a kal. An sertu Pathian nih hin niruk ah rian na va ṭuan ko lai i nikhat te na hon lo ahcun na ka philh lai a ti caah rak ra ti a si. Biakam Hlun ahcun Exodus 35 number 15 32 ah khin Sabbath a buarmi cu lung in thilak in chep ko u ti. England ram khi Hlan lio cu an rak pianthar ka cun Khrihfa an rak duh tuk le ai pum lomi zarhpini pum lo kha dantat a rak si. King Edward nih a rak chuah. Ai pum lomi dantat a si. Nazareth zong hi bantuk ti su ṭha men lai ka ti. Ka khan van luhnak kha bawi sang pa le phunthang pa cizin tlaih ter i tuzing Moses pa ai pum lo zan lei sang ah 50 transfer van tuah. England ram ah hin pum lo dantat a rak si. Mah ca cu Khrihfa hi a rak pawt ka le hlan ah hin vawlei cung a tei tuk le vur ti bak a kar le an rak timi cu mah hi tining a si ahcun kum thong hnih a tlin hlan vawlei cung Khrihfa kan si dih lai an ti nain tu cu Khrihfa pawl kha a leih theih phun kan hung um le kanmah tu kan tlawm. Kan hnulei ni kum ah khan Australia takong sin ko ah khan Pathian a zum ti lomi 40% an si ka ti kha a ṭum thluahmah. A ṭum thluahmah. England ram ah cun mah cucu pumlo dantatnak kha a hnu ahcun luhkhuinzi human rights personal right ti an duh tuk le an hrawh. A hnu pi an hrawh. Khrihfa biaknak a tlum thluahmah. Chim duhmi cu zei? Khrihfa biaknak le hmunkhat i pumhkhawm le biakinn rat hi ai ṭhen kho lo. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah! Hebrew pahra 25 nan rel si si ahcun Paul nih zumtu pawl a ti hna. Mi tampi hi pumh le khawmh an daithlang cang ee. Sihmanhsehlaw kannih tu cu thazaang chuah chin thluahmah ko a si. Bawipa nih sunparnak co seh. A chel ah cu mun an i pum lo ah khan keimah santlai lo tuk a si ka ti le ka lung a fak ngai nain khua ka ruat le anmah thim si ko hi. Paul te pawl chan hmanh ah Jesuh a thih thaizing kiptu hmanh ah hin mi zei rua ram lo cu pum lo hmanh rak um ko hi. Bible ca ka rel kha ai hngal cu. Mi tampi nih pum le khom an huam ti lo. Asinain zumtu taktak nih cun thazaang chuah chin ko hna usih. Hallelujah! A foi tuk ti um. Biakinn hon cu a foi ti cu na ra lai a di ko cu. Bawipa nih ṭuanvo a lak lai. Zeitindah Pathian nih mi lung a thlen ka hngal lo. Hla a phuahmi khi Paul a bia in an lakmi si. Bawipa hi ti kai ton lai zong hngal lo sana Bawipa nih khuaruahhar a thlen ko lai. Na fa zong biakinn na rat ti peng ko, na va zong na nupi zong rat ti peng ko law Bawipa nih ṭuan te ko seh. Hallelujah. Kha ka dihter lai. Kum thong hnih le kum 20 kum li Pathian thong kan phan. Kan din kan fel kan ṭhat si lo. Kei le bang cu midam lo tuk ka si le ka thinlung phun dang tein a um taktak cu. Zan zan zong inn a ummi pawl kha thla kan cam. Biakinn ah kan cam hlei khan kan cam rih. A ruang cu zei ti ahcun a sunglawi tuk. Vawlei kan si caah dam hi ka duh rih ko a ruang cu kan pi le ka fale. Pathian sin zong ka hal tawn. Keimah hi ka pi le ka pu timi ka rak nei lo. Ka pa amah te lawng si a ngakṭah fak taktak a si. Ka nu zong cu ngakṭah a si tikah kanmah chung hi ka pi ka pu timi kan rak nei lo. No no po po vong tu hol tan ti timi hi kan nei lo. Mi ka rak har tuk hna. Ka pa va si kho selaw ka pu le ka pa le an chan tawi tuk le keimah tal ka chan sau selaw ka tu ka fa pawl nih khin san ka tlaih lio zong ka pu ti ding khin nung ning law an ṭhancho zong hi mu ning. Keimah zong hin hin ni tiang ka pa nung selaw thawngṭha ka chimmi hi tluangram pa nih ai lawm ve ko lai. Ka nu zong kha nung rih selaw thla Pathian rianṭuan ding thla a ka campiak a mitthli tla pengmi kha ramdang te hna i thawngṭha chim ka kal le YouTube hin hong ka zoh ve selaw ai nuam tuk ko lai. Cu bantuk hin ka pa ka tu ka fa zong ning a hmu hna seh. Nazareth chan a ṭhancho zong hmu ta ning ti hi keimah nih cun ka duh ko. A ruang cu vawlei ah nupi fa kan nei. Pastor ka si, Khrihfabu a ṭuanvo kan nei cah nun sau kan duh. Kanmah ti khawhnak thawng kan phanhmi si lo. Bawipa nih a kan phanhter. Bawipa nih sunparnak co seh. Tukum hi WHO ka zoh bak tikah khan 60 million hrawnghrang bak a thimi an si. Nizan te hmanh cu kan kan khua pawng ah an tong cuahmah ko nain Bawipa a ṭha tuk le kannih kan phan. Zeithlan a tuah lai? Zeithlan a tuah lai? Bawipa nih nangmah tuahnak ding a pek, amah le ṭuanvo a lim, an phanhter cang. Bible ca ka rel lengmang tikah a fawi i kan tuah khawh bik lai. Vui dang bantuk kan tlolh lengmang mi si ti lo in tolh lo tuah khawh ding ka ruahmi cu a pakhatnak ah midang caah hallelujah Khrihfabu ca le innchungkhar ca santlai ṭhahnem si kai zuam lai. Kan zapei kan van beng tuah hna lai. Nan ka zul lai. Bawipa thawngin kum thar ka phanh caah tu kum chung cu ka innchung le Khrihfabu caah santlai si kai zuam lai. Bawipa nih chuan pe hna seh, kan zapei kan peng lai. A pahnihnak kan zul rih lai. Bawipa vel thawngin kum thar ka phanh caah kum thar chung paohpaoh cu biakinn ah rat peng kai zuam lai. Bawipa nih chuan pe hna seh. A foimi te a har tukmi cu April thla phanh hlan an philh dih ti le mu. Tong tan hne na hne mi cu kha bantuk a si sual lai ti ka ruah caah a hme mi te chan an Pathian nih a duh tukmi si. Hallelujah. Nan saza hmanh midang ṭuan ding ka ra tuah ve u law i pum khom u keimah ka thangṭhat u. Niruk ni ah rian nan ṭuan nikhat ni ra bak u tiah nawlbia chuahmi kha cathar ah pumh ni kan hman. Cucu kan tuah si ahcun Bawipa thawngin 2024 hi kan caah thluachuah kum a si hrim lai. Kan dihlak ca Bawipa in chuah pe seh. Ka ka ṭhu ṭhan lai i kan pa Ross pa nih kan tirawl thlacamnak a neih hnu ah khan hla kan sa te hna lai. Kha nan mi chim thla kan cam hna lai maw? Ka lu zong ne ngai tau tu va, kau miau cha tau tu va, hri va kha zei va. Bo pa kau thau ne ta kau kiang kau thu, zong no ri thla to ta nan me chi ta chi ta. No pe ne zau cha rim ne zau va san zau hlu pi shau to ta na nge chi na zo zi ta. Kau thau ne kau kiang kau pali zong no ri thla ne kha no zau. Bo pom lau khono ta ta khri pho no zau pa la ta ta men pha se si ta pom cha lau. Vo pom kha zei ba cha zo zi cha ta ta nei le ta na bi nei thai le ta na hlo thai von na bi thai za hlau khau ta khri pho ta sa du thli za a bi va cha le ta vo pom nam hi so ta za vo pa chi kala ta nam hi so ta ta chei kala ta hi le khri pho nom lau khono ta ta ma ni hlo ta za ta u thi ve no ta kho kha na za ta ma hi vo po dai ti pa tho to ta pa cha tai ta ni me chi tha si ta ma hi dai ti za pa cha pi ta cha hi so ta za vo chi ta ni khong cha za mo tai ba Vo po a pu thai ne pi na me thai se le thi sai phu tlang thi sian tho za me cha tu von ta na ma ri thai le me li chau tu cha thin baun ha me pi bi la vo po ta ko le ta na me chi ta ha ko le te hi ho ta ko tho ne ko kiang ko po zo no ri thlap lo tla ta ta ne pho sa khai.